Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကို ယခုကာလကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်လော။ Paṭhavīsaraṃ sabba-aneka-antarārikaṃ, accayaṃ paccekabuddhassa saraṃ parimahesaro. Saraṃ haro haridevā, saraṃ brahmā dhataraṭṭho, saraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, veṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā dukkhiṭṭhā ca pāturatthiyo, āditimahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayasukha bhavantu me. Nāḷāgiriṃ rakkhaṃ nāgaṃ ca karuṇā, tepi jitavā bhiyā mayaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddha paccekabuddhañca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhatiṭṭhā, sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampi yā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Nerārikā tiriccānā petā asurāgā yamā, ime sabbe yathāsattā dukkhā muccantu tathage. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo, sannidhaso pāpānikkā dīghadukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā bhummikā ca adho vā vicchikito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsayā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, mahāpaṭhavījayamantaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Jārāvisārā jaritsasāraṃ paccabuddhā mahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbapārā vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca davisañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi tesañca buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsatisattādasahassadhike pañcasatadasahassanti namāmīti yathāmahaṃ. Appakā vālukagangā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsatipañcasatadasahassanti dvādasasahassake gaṅgāyaṃ soṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmīti yathāmahaṃ. Tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ သမ္ဗုဒ္ဓေ aṭṭhavīsati mama kesante purato pañca buddhamādesaho mama sire nisīdati. Dibbānīnaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitaṃ puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ ဗုဒ္ဓ အနုနာမရိယ သုသကရေ ဗုဒ္ဓ အနုနာ သုဟလ တိသကရေ ဗုဒ္ဓ အရိယကေ ပဂ္ဂော ရက္ခကပ္ပကေ vandāmi te jine rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီဇရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကို ယခုကာလကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဤကာလတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်သော။ ပထဝီဇရံ sabba aneka antarārikaṃ ajayaṃ paccekabuddhañca jaraṃ parimahesaro jaraṃ haro haridevā jaraṃ brahmā dhataraṭṭho jaraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā veṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako aṭṭhārasa mahādevā sukhitā ca pasiddhiyo asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayako etena saccavajjena jaya sukhā bhavantu me. Nārādevā brahmano rakkhā nāgo ca karuṇā tepi jitavā bhayaṃ mayaṃ buddhā mameva sinehā buddhā paccekabuddhā arahā ekasāvakā sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhī bhavantu sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino anantā cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino ime sattā averā ca aññamaññamāya hontu. Ime sattā averā ca aññamaññamāya sukhā hontu. Nerārikā tiriccānā petā asurāgā yamā ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāge. Dasakoṭidakkhasattā ca daḷhā ca navakoṭiyo santiṭṭhaso pāpā nikkantikā dukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā purakā ca adho vā vicchikito samānā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsayā abyāpajjhā ca nīverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi mahāpaṭhavīsayamaṇḍaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ Samudde aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Jarāvi jaraṃ sarīsasāraṃ pisāvutthaṃ mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbapāṇaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsañca chauvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi sesitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā bhallukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ sunaṇṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsati mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dipatitā maṃ rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitapuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Buddhā anuṇāmariya susaṅgare Buddhā anuṇā suhala tisaṅgare Buddhā ariyake bhaggo rakkhakabhagge vandāmi te jine rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီဇယမဏ္ဍိုင် မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇယမဏ္ဍိုင် မြတ်ကို ယခုကာလ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်သော။ Paṭhavījayaṃ sabba-aneka-antarārikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimahesuyo, jayaṃ haro haridevā, jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, varuṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sukhitassa-pasīdito, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayasukhā bhavantu me. Nārādevā brahmano rakkhā nāgo ca karuṇā, tepi jitavā bhiyā mayhaṃ buddhā mameva sinehā, Buddhaṃ paccekabuddhañca arahaṃ ekasāvakaṃ, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitalā sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññabbhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññapasūkhā hontu. Niyyānikaṃ tirisaṃ petā asurāgāyamā. Ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo, santindriyo pāpānikkhattikā dukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā bhummikā ca adho vā vicchito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavijayaṃ. Abyāpajjhā ca niverā ca niddukkhā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Mahāpaṭhavijayamatthaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သံဃာဒေကာရတော်ကြီးများ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော် Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhantu me. Jarāvi jarāsarī ca jarāmissa buddhā mahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbaparā vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca davisañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi tesañca buddhabhāvanā etena etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suvarṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dibbānīraṃ mā rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitaṃ puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး Buddhā anuṇāmariya susaṅgare. Buddhā anuṇā suharā tisaṅgare. Buddha ariyake pako rakkhaka pake vandāmi te sīni rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဆရာ မဏ္ဍတော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီ ဆရာ မဏ္ဍတော်မြတ်ကို ယခုကာလ ကပ်ကြီး သုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်လော။ Paṭhavī saraṃ sabba-aneka-antarārikaṃ āsayaṃ, Paccekabuddhañca saraṃ parimahesaro. Saraṃ haro haridevā, saraṃ brahmā dhataraṭṭho, saraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, varuṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā dukkhiṭṭhā ca pācittiyā, asiṭṭhi mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayasukhā bhavantu me. Nāḷādevā brahmano yakkhaṃ nāgañca karuṇā, tepi jitavā bhayaṃ mayaṃ buddhā mameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhāñca arahā ekkasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhī bhavantu, sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampi yā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Niyyānikaṃ tirisānaṃ petā asurānīkā yamā. Ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo, sannidhaso pāpānīkānīkā dukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā bhummikā ca adho vā vicchito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsayaṃ. Abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Mahāpaṭhavījayamantaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhantu me. Jarāvi jarājarīsa jarābhāsabhūtā mahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbaparāṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā, ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho, pañcavīsa buddhā natthi desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ကောင်းကျိုး သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde adhivacca dvāra sesāsahassaṃ passatarāsahassāni namāmi tiyātamahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde adhivacca passatarāsahassāni dvāra sesāsahassaṃ gaṅgāya soṇa vāluke parājitvā mahābhūte namāmi tiyātamahaṃ. Tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde adhivacca mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dipatitā mā rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitā puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhaṃ anuṇamariyasūtangare. Buddhaṃ anuṇasūhalatitangare. Buddhaṃ ariyakepako rakkhakapake vandāmi te jine rakkha me ahaṃ.